Ya, up. Terus. Ya, terus. Pak, makasih. Ya, orang-orang ngasih 2.000 nggak? Biarin, nggak apa-apa. Rumah ih. Nggak apa-apa, Gua mah rezeki. biar motor juga goceng nggak apa-apa. Orang Ih. bilang begini mah setahun sekali, Tin. Iya, nggak apa-apa, rezeki kita ntar juga ngalir. Kasihan kalau diiniin. Sayurannya jangan. Ah. Ini jangan sayuran. Dia pada ngapain ke rumah neneng sih? Orang gue neneng habis gue turunin gue balik. Kalau mau makan bakso katanya. Oh. Makan bakso deket Neng. Neng kan ada tukang bakso yang murah itu kan? Nggak ada. Tadi bilang ada. Ada udah kalau lebaran, kalau Neneng mah orang capek-capek nih. Iya, Neng. Ya. Telepon dah. Ada, tapi tukang bakso yang enak, yang 15.000 tapi enak banget, gede-gede. Amat, 15. Oh. Penting nggak sampai 20.000 ke atas. Oh, gede-gede baksonya, boy, mantap. Ada tempat duduknya. Di mana? Depan rumah, pas. Iya. Depan rumah. Dia pas dekat rumah. Gang, depan gang itu, gang. Pas depan rumah. Emang bakso Namanya murah, emang disebut bakso murah mana sih, Neng? Emang ya gitu. Oh, 15 di mana lagi gue 15 lu apa Mas Parjo demen banget kalau lu jajan di situ karena apa? Bakso Solo. Udah beliin dia satu dah, bawain kasih dia. Orang depan rumah Neneng. Depan rumah. Depan rumah. Ya, depan rumah juga dia nggak pernah beli tahu. Tapi kalau kita beli dia marah kalau kita beli kemana-mana. Situ aja. Depan rumah lu aja. Depan gang kok depan rumah sih? Tahu rumah nggak Depan ada. Depan gang. Dibilang di depan rumah nggak jauh dari rumah. Nilam. Bukan nilam, seno dikit. Aduh, lu kata-kata untuk depan. Dekan tukang sate tahu gak sih? Oh iya. Tuh ada gang. Di lapangan. Dia sate lapangan. Deket tuh depan tukang sate kan ada rumah gedong. Gue banget sih lu. Iya. Dekat rumah lu ada sate. Kan rumah Dilam sebelahnya tuh kan rumah gedong. Nah, di depan rumah gedong itu. Oh, udah. Jadi depan sate. Berarti harus masuk ke dalam nih mobil. Nggak masuk. Enggak mobil. Nggak bisa lah. Ah, di lapangan no, bisa di lapangan no. Lapangan. Ah, jauh ah, udah sadar cari di pasar aja repot amat. Di lapangan bisa no kalau mau. Kan ada mau turunin kita dia cari parkir. Susah parkir di. Manas. Enak. Enak. Siapa yang beli? Ini ada lagi nih, tapi pedes yang ini. Kalau enak tadi beli 10.000. Ya lu tahu orang doyan. Berapa? Goceng. Goceng. Goceng dia takoyaki. Lapar gua rasa belum makan. Sama kata emaknya tadi, lu nenek udah makan dong, makan nasi. Si Mbak mah biarpun bakso Solo Ada di rumah. ya kagak pernah beli dia mah. Orang bakso mahal 15.000 dia kan beli bakso yang 5.000. Ya, cuma nyuruh-nyuruh doang. Buat mama apaan buat mama? Takoyaki itu buat mama. Makan habisin jangan buat Habisin, mama udah makan bakso. mama. Mama udah makan bakso, ngapain buat mama sih tinggal Mana sih ini? HP. Telepon Bu di depan rumah Bude ini. Telepon oh, Tadi bilang makan di dekat mana? Takutnya dekat rumah Bude ya kesanaan dikit gitu. Kagak jauh dari rumah Bude lah, cuma berapa langkah. Yang di rumah si Alay bukan, Neng? Iya depan Nilam. Nah Aji Nunu itu kemari dikit malahan. Aji Nunu malah jauhan. Jauhan. Kemarian dikit yang punya Cina itu tau gak sih? Oh, yang banyak orang di kos. Yang banyak kos. Nah, Cina yang mas yang jualan. ya bukan orang Solo, orang Jawa. Itu rumah orang Cina di kos. Dikontrakin rame. Nah, tuh tukang bakso lewatin rumah Bude dikit itu 15.000 tar ibu bayar. Udah mesen duluan biar nggak penuh. Iya ibu yang bayar. Dia bilang ibu yang bayar. Kesian banget. Lari suruh mesen aja lu. Semua ke situ aja udah. Tanya Pak De, bakso Solo mana Bakso gitu? Solo, bakso Solo. Yang depan rumah. Yang baksonya gede. Oh, baksonya enak. Tanya Pak De, bakso Solo mana? Oh, sambal sama gituannya pisahin dah, wah mantap. Dia sih ini udah habis makan udah itu 5.000 gitu kan habis. Hah? Jangan suruh Mas Santo. Ya udah lagi nggak ada duit, nggak ada duit ntar deh malu deh. Anak-anak cewek tuh bilang Cewek-cewek pada kemana cewek-cewek? si kakak bilangin. Mas Parjo aja suruh mesen. Jangan Cewek-cewek kemana? Pak De. Enggak, anto ya embun yang bayar. Oh, bilang. Ya udah itu bakso Solo bilang di situ. Nggak usah itulah sebelah Bilang lewatin Pak Bude De. dikit. Bilang Pak De, suruh mesen Oos yang bayar. Udah pada makan aja di situ langsung. Oos yang bayar. Habis. Doyan. Dah Bal, anak lu lapar apa-apa ya Bal, dibeliin gituan habis Bal, 5.000 Bal, Malah lima. tadi kata si Kia, mama masih dong, belum mama masih. Lapar dia ya, belum makan sarapan ya. Bakso bening aja dia pakai nasi tuh minta Iya, bening. dia mah 5.000 juga bisa. Anak kecil. 10.000 juga bisa. Cuman patokan 15.000 dapatnya gitu. Dia belum nyampe sama Indah berarti. Sama Indah dia. Nah, udah habis belum? Tuh masih ada satu habisin. Lah ntar dia salah jalan lagi si Indah sama Payah. Lagian emang gak barengan masih Adit. Ah, kopro aja salah jalan. Lagian orang ditinggal, tahu Indah nggak tahu jalan. Ah, tahu lah kopro nggak tahu mah kebangetan ah. Sherlock. Sherlock sih. Minum. Ah, ya ada minumnya dibawa sama itu ya. Udah dikit lagi dek nyampe rumah Pak De dikit lagi. Lu minum aja jangan ketinggalan dia mah minum ada ini ah jalan tuh kalau jualan. Berat juga dia ini anak. Oh iya di sini itu. Dikit lagi ada warung. Ngapain minumnya Kia nggak ditaruh sini anaknya minum minum. Nih dia dah dah nih dah. Buka nggak apa-apa buka buka. Gak tangannya taruhin tisu dah tangannya dah. Nih Iya dia abis megang gituan. Nom. Minum dulu. Pelan-pelan. Minum dia seret itu habis 5 biji habis. Ini mah dia ada satu kota buat mamanya tinggal. Jangan nggak usah tinggalin mama Kia makan aja ntar mama beli ah. Nih tangannya dulu. Tangannya lap dia mulutnya dah tuh lapin mulutnya. Tangannya. Mulutnya lap yang bersih. Ya, Ke tukang bakso air aja ke minum mana air minum? Dekat rumah depan Pade. Tukang bakso iya, depan deket Pade. Tukang bakso yang dekat rumah Pade. Ah, Solo, Solo. Solo tanya Solo. tanya Pade. Bakso. Yang 15.000 tuh bilang. Jengket. Hah? Ya enggak, jangan barengan mangkoknya nggak cukup. Lu duluan aja dah situ dah. Ya coba aja bareng mangkoknya gampang. Iqbal, Ika, lu sama Retno. Apa sayang? Satu lagi habisin. Ini satu lagi tanggung Satu nih. lagi. Buat Ayo. mama. Iya, minumnya di bawah, sisi Kia aus. Satu lagi. Ini satu lagi nih. Kan kalau baksonya nggak cukup kan pakai gituan. Oh sekarang udah musim pakai apa sih alat kayak apa tuh? Pesawat Plastik. Pakai plastik. Pesawat. Ah, bukan angker. Aduh, enak dah nih mulut dalap ininya tuh dalap dah. Ah. Mau beli lagi gak? Hah? Mau? Iya. Mau beli lagi gak? Mau Takoyaki. dong. Ntar di GP aja ya takoyakinya ya. Takoyaki, takoyaki. Takoyakinya istrinya itu. Udah, dah, nggak mau, udah jangan dipaksain nggak mau. Udah tutup aja, kenyang kan. Bajai. Kamu udah pernah naik bajai belum? Hah? Ini boleh belok boleh. Assalamualaikum teman-teman, sehat selalu, semoga dilancarkan rezekinya ya. Oh iya benar. Nenek dari kuburan. Bu, ini jangan sampai kelewatan nih gangnya nih. Neneng, lu jangan ngobrol aja, pengen si Ida di depan lu. Ngapain lu? Ida, tahu lu kan? Sini, iyalah. Warung. Lebaran aja minum. Iya. Ntar agak lebaran dah dekat apa tuh? Apa sih itilan? Yang nggak lama di Cemara, Cemara situ belok kiri. Ini udah mau keluar loh, itu udah tak Ini ada dia nih. tanda. Gede gangnya dia mah. Ini. Iya, ini. Iya, ini Cemara nih. 24 jam. Nah, iya nih. Terusnya Tanjung. Iya, Bener terus. ini. Iya, bener. Terus lempeng. Nanti kiri lagi. Ya udah nih. Nanti kiri lagi. Di sini kita makan bakso ya. Iya. Lah kok nggak mau? Taruh sambal yang banyak sama saus yang banyak enak deh. Taruh nggak mau dia. Aduh. Enggak ibu tawarin. Dia nggak mau kalau bakso nggak pernah makan soalnya dari kecil jadi dia nggak tahu. Enggak di sono ada deh bakso ituan. Bakso apa deh yang di Pentol. sono? Pentol. Ya, pentolan. Bakso pentol. Iya. Tahu. Dikit lagi Oh, turun, satu, guys. Jatuh. Turun dikit lagi. Tadi kalau nggak nempel sana nggak enak deh. Udah lulut. Boleh. Itu parkir. Emang boleh, tapi kan ini udah gerbang orang semua nih. Nih, tuh. Iya, rumahnya dia di situ. Aduh, rumah belum jadi dam, boleh. Nah itu mau parkir di mana udah diinin semua. Udah ditaruhin ya. Iya. Ini Tuh. tukang soto masih ada, Tin. Tuh, dilarang parkir bos katanya. Tukang soto udah enak dah. Gua mau bakso udah enak banget bakso. Tapi lu udah mesen di sono ntar gimana? Gagal. Gila. Titin nggak apa-apa misah sendiri sini. Emang bukan soto, Tin. Soto senang satunya. Oh iya, bukan. Ya habis soto, iya. Habis udah nggak ada. Dah pinggir pinggir. Pinggir, Awas pinggir. jangan buka dulu Neng, lihat ke belakang. Lu jangan buka-buka mobil sembarangan tuh ada botol. Iya orang dia bisa dihajar tar. Lu aja.